Bueno, Rubén J, usted es la figura del partido, mencionar que él está cumpliendo lo que le pidió su padre, responder siempre las notas en guaraní. Hola Ramón, mba'éichava rovy'aitei nendie porque la verdad ya rohecháma kuri Libertad contrae ha ya che llamáma kuri la atención la mba'éichapa rejuga y hoy de nuevo nde pya'e con calidad técnica ha efrena ha arranca jey la verdad que ejuga porãiterei ha entonces felicitaciones Ramón por este partido. Mañamína kóva ko mba'e resasẽ g̃uaig̃ui tobillo apéna oñe'ẽ la guaraníme. Ha oime iparaguayovéva Roque hína. Ág̃a jarra eavri chupe ijuru ha pe hãi pa'ũ oime pe mandi'o kumanda umi oĩmbáiti hína ndopytáiti hína ho'u hague yma ha ko'ág̃a katu ni apéna ho'u apéna ellama he'i ág̃a la he'i ág̃a ko ndechasẽi ko'ẽrõ pahague otransmiti ha omboguejy de pecho mba'e he'i hague oaja de pecho ha opatea al ángulo. Ha nde guaranietéma etransmiti ko'ẽrõ nde descartado voi upe ani eho etransmitiséina che. Epytánte ógape ejatapy nde ojaguy mba'e ág̃a katu eipe'a ityky'a ne rembieko mba'e ág̃a upe nane'ẽietei che. Ha ofalta ijapo chéve kára ja trabajo, jakaka tuicha porã ñaha'ã ñande kaka mba'e porque ñañemoñe'ẽreíma ápe. Porque la oñemboeviemói ha ryguasu ohupi'ángo nokambiái. Ikatu térã heta porã mondo ne pohã. Nde oime oje'e nde chicharõ akúina porque nandeagrasiávai ha nane'ẽi al mismo tiempo. Ejeháma ñande la periodista hína ha estudia ytorã mba'e porque pajaseakuaa. Ndévo la como periodista la Paraguáipe eĩa capacitado los dos idiomas, más guaraní oĩ, más guaraní oĩ la Paraguáipe mba'apóta upéva. Tiko ejuhu pesebre mba'e la nde titulorã.